Abo ni loge ang taksa jukto khe choung ou. Bro ni takhu ha si ya, hoito Korbouh jila ni pho tong ou. Miya wo ang nai nai mi. Bo resettle ong ha tak le, displace, chung le displace se hing ou. Mizoram ni khaih ye ma phainai rao. Brao ni baoh ye maha pho khe ya. Ro permanent settle khe nai ni baoh maha pho khe ya hing ye abo bung sa ou. Chini thoi thanngnai mannang Bajubon Reang, MP tong pho maha pho khe ya. Ex MLA, taoh ni prarthi Rajendra Reang, bini nouh samo camp tong ou, bar khe tong ou, maha pho khe ya hing ye samo khna nai ha. Bung si ya khna, karon bung to Korbouh khaoh bai ni ba ajang khaoh bai ni brouh khna, north ni brouh ya, ro to bung si ya phungmai ou. Aro bai bung no ang dus pho ri ya. Bung no sa tongnai tong khna, nanan babe sa ye, khnari ye bung no sari ya tong khna. Aro bai ang bung no onurudh khe chung, bung nung si ya nai khe ro phai di. Gosiram wo phai khe bara kaham, aini nouh Gosiram, Naisingpara sobse camp ktor, taoh le khe resettle wo bibhinno zaga thanng ha. 97 ni October ni last week wo brao khaih ye ma phai ha Mizoram ni. Ethnic problem wo, jati bai jati danga ong dei khe onglai thing ou. Khe chung abo ni skang pho khna sa ou, chung Bru ni baoh ye samung tang phu se. Bo open political party phai ya kho sni skang, Bru Student Association, Bru Socio Cultural Organization, taoh pho no tong ou ang, chini Bru ni society ni baoh ye. Abo chesta khe no khe tong. Khe arphuh khaih ma phai ye, brao no naisao lasaonai pho chung no, arphuh chung ruling wo tong. Ang pho arphuh ADC ni executive member hisabe yo no CPM ni chung tong ou, ang pho tong ou. Chung joto arphuh wo kuno political party hisabe yo ya, non political party hisabe yo ro ontoto Kanchanpur sub division arphuh no undivided, taoh Panisagar ha, arphuh le undivided sub division Kanchanpur. Sudu Bru thaoh ya ang san chung. Boro Kanchanpur sub division wo joto jati gusti tongnai, even mane uaingsa, skam, soho chung naisao ye, brao no lasao ye, are pho Bru tongmo compact elaka, Anando Bazar, Gochiram, Satnala, ajang Khedachora. Brao no receive khe sao ye no, brao ni kosto, brao ni osubida no nai ye, chung no receive khe tongthai cháthai ni bebosta, government ni kichu ong ya kho ong phuh ni ching yo no, chung public collection khe ye no, joto community ni brouh nangkhruh ye brao no tong ha. Yakgu wo naiba brao no back khe naima chung Mizoram government ni Home Minister bai chung Kanchanpur dak bangla wo kauma salai ye, brao pho no tinanai ni baoh pa kau ri ha chung no. Gari rao pho no bebosta khe ha brao. Chung pho sa ye hoih ha bujai ye. Abo se lama ordek Konpoi oneke sin pho tong, Jampui ni Konpoi, last border Mizoram bai. Abo lai khe jang tong ye nuhkhlai ou, khupo pho khnalai ou, nouh pho nuhkhlai ou. Tre se Bru para rao wo sao ya ha, nouh rao sao ha. Gondogol ong ye tre khaih ma phainai, phai ha hing khe lama wo malai se. Je pherao thanngnai gari bai, brao no pho mkhaih di se, uchih tre ha, pherao ma tibi ha hing khe, chung no naisao ye brao no, toi naima, chá naima pah bebosta chung no khe ye. Sorkar ni thing pho chung, state government, central government thing ye janai no, brao ni immediate, brao tongthai cháthai ni bebosta khe nai hing ye chung no sao. Tre onno political party arphuh wo kuno kauthai pho no kroi, ar khe chung arphuh wo ma khemo se. Ong mi, abo ni yakgu wo chung naiha temporary bodei khe tong ye ong ya hing khe, aini nouh sam no, apa pho ex MDC, CPIM ni. Ong khe aini nouh sam no, taoh wo Naisingpara hing khe siyama brouh kroi, Delhi porjonto Naisingpara si ou. Aro no apa no uddog la ye, ang bai pho salai ha, ang executive member tong mi, tre rao bai pho salai ye, government bai salai ye, aro chung je thanngmai ya kso aro no tong di hing ye, brao no settle khe ri ha. Aro chaoh ya ongpaimo ni por se, chung Hajachora Anando Bazar ni oneke sinai, aro toi ha, Kheda sora kha bai tong ha, Damsora samo tong ha. Yakgu wo tre ma phaiphi nai, abo ni tre yakgu wo settle ongpai phaiphi nai, Assam dei khe ma khaih nai. Assam wo arphuh Congress government no tong. Brao gari reserve khe ye, brao no hoih ha, Assam wo chung toimai ya, Tripura no thanng di hing ye hoih ha, gari reserve khe bus bai khe. Abo no receive khe nai ang nije. Ang samai ou, onek khe si ang le, ang nije Kombol hathái, Dosda ni Kombol hathái yo naisao ye brao no receive khe ye, brao no lasao ye, aini nouhsam, Naisingpara samo no Kaisirampur hing tong ou, purbe uaingsa tongmo taoh le kroi kha, aro no brao no ma tong ha. Tarpor khe ang jehetu arphuh BSC chairman tong, Dosda BSC chairman, brao no taoh le alada, BSC block ong thanng ha Laljuri. Arphuh Laljuri block ong ya khou. Ong khe, Nobojoi para, Joysri ni Nobojoi para ni bsing yo ang nije pa side nai ye brao no tong ha. Ore khe aro tong ya ni man bo ye raji ong ya. Abo no ang sa ye bujai ye brao no aro tong ha. Asuh khe mane bipod kláinai rao. Taoh Bru bipod se tre bipod klái pho, chung le bodei khe khenaima party, ebong abo dei khe no mentality chini thing yo tong ou. Brouh jate kosto mai ya mo dei, abo ni baoh ye chung eke ar apran chesta khe ou kam tong.